Já. Ah, porque isso aqui descarou bem, isso aqui não vai ver.
Cómo se puede. Udembo. Ah, luego no nos vamos a pagar. Luego no me voy a ir. Luego será que esta oposición de México. Questa è la Vex. Thank you.
Ahí bueno, ya pasar ya. Tres. Que abandonado, pero